Górniczo dola. Wierszyk po śląsku czyta Johanka. Robił Alojz na grubie i nie myślał chorować, bo ten twardy wągel musiał dur chwedrować. Wiertał dziury we ścianie, zakładał patrony, zapolał cyn sznura, a huków pierony. A jak dymy wyszły, brał się za łopata i clepał na pancer, tak jak jego tata. Łoba fedrowali tak jak głupie ciele, bo kiedyś wymyślił planowe niedziele. Chcieli żyć jak ludzie, sił nie żałowali i każdy się myślał, co to będzie dalej. Teroski się doczkali takiej smutnej chwili, grubo im zawarli, a łonych zwolnili. Nie pomogły strajki i lamentowanie, że stracili zdrowie na pierońskiej ścianie. Teraz Alojz żyje na grubowej łasce, ponoć ma fedrować wągiel na Alasce. Przy siarczystym mrozie z Eskimosami, chyba ogłupieje pomiędzy fokami. Ojciec nie pojedzie, bo jest za stary. Pod nosy mu przyjdą zielone dolary. Za to Alojz jedzie po ciężko robota, choć już na Alasce dawno nie ma złota. Nieraz mu się przyśli ta śląsko-wodzionka i ten świeży chlebuś, choćby z fetym kromka. A jak mu się przyśli o śląskim obiedzie, pociepnie Alaska i nazad przyjedzie. Choć już w życiu tela ton węgla wyrąbał, będzie z familoka na hołda zaglądał, tela lot fedrował w przodku i na ścianie i nigdy nie myślał, że Elwrym zostanie.